Ia, heddiw gofyn ni am hyder o cael Cai Thomas yn rhan o'r tîm. A wedi bod yn diwrnod arbennig iawn i ni fel artistiaid. Dod i'n nabod yn gilydd. Dwi'n bod y glysach heddiw? Do. Do, a nabod yn gilydd mewn ffyrdd gwahanol. Ie. A meddwl am syniadau newydd fedrwn ni'n gwneud efo'r plant yn ysgol Moelwyn sy'n andros o gyffroes, dwi'n meddwl. Wedi cael cyfle i lot o weithgareddau gwahanol. Lot o symud, celf, adeiladu, gwaith tîm, gwaith unigol. Jyst yn edrych ar wahanol bethau fedrwn ni'n gwneud i symud ymlaen. Ffantastig, Gymni creu dens fyd, oedd yn amazing. Amazing. Gobeithio gawch chi gyfle i weld tu mewn i dens ni, dwi'n meddwl bod cael eich ymwylod o lynia. So, cymwch lwc. Diolch.